បាទសូមអនុញ្ញាតគោរពនិងជម្រាបសួរទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនយាយតាអ៊ំពូមីងប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាបើវត្តត្រឡប់មកជួបខ្ញុំសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយគឺនៅក្នុងឆានែលតាដល់អាចឆ្នោតយួនច្បាស់ច្បាស់ផងដែរបាទថ្ងៃហ្នឹងបាទខ្ញុំម៉ាត់ក៏នឹងពំនាំអារម្មណ៍រំពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាមកមើលនៅតម្រុយឆ្នោតយួនថ្មីបាទដូចខ្ញុំម៉ាត់ទើបតែធ្វើឲ្យថ្មីថ្មីមកជួនពុកម៉ែបងប្អូនយើងទ
ពីពេលបពុកម៉ែបងប្អូនយើងយកទៅផ្សងសំឡេងនៅម៉ោង 4:30 នាទីក៏បានចំណែកពុកម៉ែបងប្អូនយើងខ្លះទៀតពេញនិយមនៅម៉ោង 6:30 នាទីបាទពុកម៉ែបងប្អូនយើងក៏អាចយកលេខរបស់ខ្ញុំមកនេះទៅផ្សងសំឡេងនៅម៉ោង 6:30 នាទីយប់បានដូចគ្នាបាទហើយតម្រុយរបស់ខ្ញុំមកថ្ងៃហ្នឹងគឺត្រូវនឹងថ្ងៃច័ន្ទ ទី26ខែ4ត្រូវនឹងខែមេសាបាទឆ្នាំ2021បាទហើយពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាអ្នកដែលមានបំណងចង់ចូលជាសមាជិករបស់ខ្ញុំបាទសូមពុកម៉ែបងប្អូនយើងបាទសូមធ្វើតាមលក្ខខណ្ឌរបស់ខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាដើម្បីខ្លាយខ្លួនជាសមាជិករបស់ខ្ញុំបានអញ្ចឹងណាពុកម៉ែបងប្អូនយើងបាទហើយខ្ញុំបាននឹងណែនាំជូនពុកម៉ែបងប្អូនយើងតែម្ដង បាទដោយពុកម៉ែបងប្អូនយើងកំពុងទទួលស្នាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបានអញ្ចឹងណាបាទសូមពុកម៉ែបងប្អូនយើងចុចចំចំណងជើងនឹងមកប្រកាសជាលោតទៅដល់លីងចូលជាសមាជិកបាទពុកម៉ែបងប្អូនយើងចុចចំចំណងលីងចូលជាសមាជិកនឹងទៅបាទវាប្រកាសជារត់ទៅដល់ឆានែលថ្មីហ្នឹងពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទហើយពុកម៉ែបងប្អូនយើងសូមមេត្តាចុចពីទៅ subscribe ឬពាក្យខ្មែរពាក្យតាជូបកកហមកហមហ្នឹងបាទនៅក្នុងឆានែលថ្មីរបស់ខ្ញុំបាននឹងម្នាក់មួយបន្តមកទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាននៅក្នុងឆានែលថ្មីហ្នឹងបាទតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់សិនចាំពុកម៉ែបងប្អូនយើងខមមិនតាមក្រោយបើសិនជាពុកម៉ែបងប្អូនយើងបាទមិនបានទស្សនាវីដេអូដល់ចប់ទេគឺខ្ញុំបាទមិនបានឃើញពុកម៉ែបងប្អូនយើងទេបាទពេលដែលខមមិនអញ្ចឹងណាបាទហើយដល់ពេលអញ្ចឹងហើយសូមឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនយ
comment the pen and mouth, pay the Xiomat Kern, Xiomat and Team Pok my bump on young, cho cheers, some magic robot Xiomat Tamadong. But I put my bump on young and my pay, then I put my bump on young, my cat cho cheers, some magic robot Xiomatni. Gumman the mirror, put my bump on young, bong prat, bong aim a can rook Xiomat day, hack Xiomat common team tears, a gun people my bump on young and acne pong die. But I can't cho cheers, some magic, could I put my bump on young cho the free Tamadong. But good Xiomat, my min car, tea loyalty, a year, put my bump on young and acne, but I paid a put my bump on young. ចូលជាសមាជិករបស់ខ្ញុំបានហើយអញ្ចឹងណាបាទគឺពុកម៉ែបងប្អូនយើងអាចមានសិតឆាតមកកាន់លោកខ្ញុំមកបន្តតែម្ដងបាទពុកម៉ែបងប្អូនយើងមកឆាតមកខ្ញុំបាទសូមឲ្យ 3 លេខក៏បានបាទនៅម៉ោង 6:30នាទីក៏បានដល់ផងដែរពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទនៅម៉ោង 6:30នាទីក៏បានដល់ផងដែរពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទហើយបើសិនជាថ្ងៃណាខ្ញុំរវល់បានរីប្លាយបងប្អូនឬក៏តបបងប្អូនហ្នឹង បាទហើយពុកម៉ែបងប្អូនយើងសូមកំភៃបាទចំពោះអីប្រួយលេខនៅក្នុងសមាជិកគឺខ្ញុំបានផ្ដល់ជូនរាល់ថ្ងៃតែម្ដងបាទខ្ញុំមិនបានខកខានទេបាទលេខនៅក្នុងសមាជិកគឺផ្ដល់ជូនរាល់ថ្ងៃពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទហើយលេខនៅក្នុងសមាជិកគឺច្បាស់ជាងលេខនៅក្នុង YouTube ណាពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទហើយលេខនៅក្នុងសមាជិកហ្នឹងគឺលក្ខណៈថាខ្ញុំអាចនិយាយបានថា 80% បាទខ្ញុំមិនហ៊ាននិយាយដល់ 100% ទេពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទព្រោះលេខ 100% បាទហើយប៉ុន្តែខ្ញុំមកនេះគឺអាចនិយាយហ៊ាននិយាយថាតែ 80% ពុកម៉ែបងប្អូនយើងហើយអ្នកដែលនិយាយថា 100% គឺបោកឯងពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទព្រោះឯងគ្មានលេខណាម្ដង 100% ទេបាទហើយបើសិនជាមានអ្នកណាប្រាប់ថាលេខទិញពីក្រុមហ៊ុនហើយឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនយើងវេលុយទៅហ្នឹងគឺពុកម៉ែបងប្អូនយើងមិនអាចវេទេពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទជឿតែគ្រូខ្ញុំមកទៅបាទព្រោះឯងខ្ញុំមិនដែលបោកពុកម៉ែបងប
ຈັ່ງຫັ້ນນະບາຄືກໍໂຈລໃຫ້ຄືກໍໄດ້ໃຈຍະພວກແມ່ບ້ອງບ້ອນເຈົ້າຕ້ອງອັກນີກໍມີຕາຕາສາຖາມຈັ່ງ bà hãy có chui control cho mặt bà to tiện chẳng hạn là không dùng thuốc ấy bụng mày bằng ổn dưỡng bà xin chỉ mình là control tích cho mặt đoàn mình bạn đó lấy bụng mày bằng ổn dưỡng ngọt nha bà mơ với dù mơ và cho nên cho mặt bụng mày bằng ổn dưỡng cứ đứng ngay bà nâng cứ đòi xa ta bây mặt cha cha phóng hay nâng bây mặt mây mây phóng này bà bụng mày bằng ổn dưỡng bà xin chỉ chẳng cho chứ mà chắc là bọc cho mặt bật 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 bà bụng mày bằng ổn dưỡng thuở tạm lẹ khăn là bọc cho mặt tới bà cho tôi đó cho nên thầm mây là bọc cho mặt hay xong bụng mày bằng ổn dưỡng mà tôi xin là video nó không cho nên thầm mây là bọc cho mặt tăng bị đau mà rốt đó
chấp hay phục mai bóng phôn dưỡng comment tạm khói và comment xong chơi chơi xong chơi tạm khói chẳng hạn hay chăm chơi subscribe các bạn này phục mai bóng phôn dưỡng rưu bị khói bị chiêu vào gò hòm nâng và chăm phục mai bóng phôn dưỡng chơi tạm khói các bạn này phục mai bóng phôn và lớp phục mai bóng phôn dưỡng mà trìm bị trìm sập hơi mất xong mạnh đang hai đồm rồi chung phục mai bóng phôn dưỡng được nông bè lời nâng tèm ở đoàn và hãy đồm rồi rồi bọc xong mạnh đích kỳ thuở lại đáy phục mai bóng phôn mình miền cát tình ấy tê bố ấy khuyên cửa hôn nằm ở lũ ấy phục mai bóng phôn dưỡng đã có khí niên đi đời thua đời xong mặt đặc biệt rồi bọc xong mạnh chẳng á và hãy xong mạnh miền bị thi chẳng ăn phục mai bóng phôn bây bà miền lê chung phục mai bóng phôn dưỡng đồng bếp xong xong năng chẳng tay và bần tay xong bật chết hai lệ những xong mạnh chắc cứ miền phép bà chiên chẳng á phục mai bóng phôn dưỡng cứ miền đó là bài sắp rồi nó và phục mai bóng phôn dưỡng cứ ai miền sức khẩm chẳng ăn thì chẳng tới phục mai bóng phôn dưỡng xong xa hạ cài đồng ở khí niên mấy khai khôn chết xong mạnh chắc rồi bọc xong mạnh và lời những châu tự đó đồng rơi rồi bỏ dưỡng xanh á phục mai bóng phôn những châu tự đó bỏ a rồi bỏ dưỡng á phục mai bóng phôn mà và bộ A là bộ dương thằng ngày nắng mà channel từ đó ai snort bà con nói bộ mai bóng phôn dương được ở khán hiệp song xâm năng api lấy bộ A cứ mình lấy xam sắp ra mối và api lấy bộ A là bộ dương channel từ đó ai snort ai bộ mai bóng phôn dương song xâm năng để lấy xam sắp ra mối và mình thấp mức tiết ở bởi lấy bộ A và bởi lấy bộ A là bộ dương thằng ngày nắng channel từ đó ai snort ai bộ mai bóng phôn dương song xâm năng để lấy pram rối học sắp tí và bây lấy bộ A rồi bao dương ngay nắng trên này từ đó ở trên nó ở phục mai bóng phôn dương song xâm năng này lấy pram rối học sắp phí và bằng tốt mục tiết ở phía lấy bộ B và phía lấy bộ B rồi bao dương ngay nắng mà trên này từ đó ở trên nó và có năng ai phục mai bóng phôn dương đứng ở khí hiệp song xâm năng ở phía lấy bộ B cứ mình lấy 25 và phía lấy bộ B rồi bao dương ngay nắng trên này từ đó ở trên nó ở phục mai bóng phôn dương song xâm năng này lấy 25 và bản thân mục tiêu đã bày lấy bộ bê và bày lấy bộ bê rồi bao dương thích ngay nắng mà trên này tôi đã ở trên nót và có năng ai bốc mai bóng phôn chưa từng ở khí hiếp xong xâm năng này lấy pram bày rối sai sắp pram bấy và bày lấy bộ bê rồi bao dương thích ngay nắng mà trên này tôi đã ở trên nót ai bốc mai bóng phôn dương xong xâm năng này lấy pram bày rối sai sắp pram bấy và bản thân mục tiêu đã bày lấy bộ xe và bày lấy bộ xe rồi bao dương thích ngay nắng mà trên này tôi đã ở trên nót và có năng ai bốc mai bóng phôn chưa từng ở khí hiếp xong xâm năng này lấy sai sắp pram bấy và pi lấy bao xe rồi bao dương ngay nắng mà trên này thật là ở trên nó đòi phục mai bóng bồn dương song xâm năng này lấy sai sắp làm bấy và bên trong mục tiêu đã bày lấy bao xe và bày lấy bao xe rồi bao dương ngay nắng mà trên này thật là ở trên nó và có năng ai phục mai bóng bồn dương được ở khí hiệp song xâm năng này lấy pram rối 25 và bởi lý bộ xe rồi bởi dương ngay nắng mà trên này tôi đã ở trên nó và có năng ai phục mai bóng bồn dương được ở khí hiệp và song xâm năng này lấy pram rối 25 bà bên top mục tiêu rồng long mọc api lấy bộ đề đại dịch bộ con pơi rồi bao giờ ngấp phục mai bằng bồn diện được ở khnì bà api lấy bộ đề rồi bao giờ ngày nắng mà trên này ta đã ở trên áo bà có năng ai phục mai bằng bồn diện được ở khnì bà song xâm năng này lấy 25 bà api lấy bộ đề rồi bao giờ ngày nắng trên này ta đã ở trên áo phục mai bằng bồn diện được ở khnì song xâm năng này lấy 25 và bên tâm mục tiết đã bày lịch bộ đề rồi bao dương bình mặt đòn á phục mai bóng phôn như từng ở khnì bờ bày lịch bộ đề rồi bao dương ngày nắng bờ trên này thì nó ở trên nó còn nắng ói phục mai bóng phôn như từng ở khnì song xâm năng này lấy pi rồi học sập buồn bờ bày lịch bộ đề rồi bao dương ngày nắng mà trên này thì nó ở trên nó còn nắng ói phục mai bóng phôn như từng ở khnì bờ song xâm năng này lấy pi rồi học sập buồn bà hãy đừng rời robot xem mặt ngày nắng comment đã bật đăng tiếp mà chuyện phục mai bóng phôn trên đường ở kia chẳng là phục mai bóng phôn trên đường ở kia bà phục mai bóng phôn dương này đã bị bấm đăng trong chơi chia xem mặt chơi robot xem mặt mà sập phục mai bóng phôn trên đường ở kia mà ta thôi tạm lẹ khăn robot xem mặt đôi rồi bấm đăng kênh đăng video phục mai bóng phôn dương bà phục mai bóng phôn dương còn được chơi trên này thay robot xem mặt bà sập phục mai bóng phôn dương đường ở kia bật tút xem video đăng kênh trên này thay robot xem mặt mình mua giúp phục mai bóng phôn trên đường ở kia bà về được tút xem video robot xem mặt thằng bị đam rồi đã chấp hai trăm phục mai bóng phôn dương comment đăng video bọc cho mát bà comment là lúc rưu hình hình rồi hộp sắp làm bài xong cho chia sẻ mặt chắc được gọi lúc rưu xong cho chia sẻ mặt chắc được có hai chung mùa rồi bọc cho mặt các bạn em phục mai bóng phôn như tặng ạc nè bà hỏi ca cho chia sẻ mặt chắc rồi bọc cho mặt đi cứ ai phục mai bóng phôn nhưng cho nơi free free tê bà cứ mình bảo phục mai bóng phôn nhưng bóng phạm bóng ấy mà càng được cho mặt để phục mai bóng phôn như tặng ạc nè bà ai phục mai bóng phôn tặng ạc nè xong chia điệp tặng ạc nè chẳng hãy ai xe video rồi bọc cho mặt đi và để cắn phục mai bóng phôn nhưng được đây đợt đây tiết của bạn là phục mai bóng phôn nhưng mà sẽ được cắn Facebook rồi bọc phục mai bóng phôn nhưng các bạn bà sẽ được cắn chat rồi bọc phục mai bóng phôn nhưng các bạn đây bà cái chuyện phô phục mai bóng phôn nhưng được ạc nè mà không ạ p covid nè phục mai bóng phôn nhưng bà xong chuyện phô phục mai bóng phôn nhưng sắc sắc bật tập hiệp tặng ạc nè
ពីជំងឺកូវីដ-19 បាទពួកជំងឺនឹងគឺការសាហាវមែនទែនបងប្អូនយើងសូមមេត្តាប្រុងប្រយ័ត្នទាំងអស់គ្នាបាទក៏ជូនពរពុកម៉ែបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាបាទក៏ហេងហេងទាំងអស់គ្នាផងដែរបាទគឺនៅក្នុងថ្ងៃនឹងតែម្ដងអរគុណច្រើន